Ba MP aba bahaireyo okushaba oku nyumwabazyo obu babaire nibarambura omurimo gw'okwombeka eitendekyero ry'okubangura abanya-Uganda abaraabe nibashoma ebya sayansi, eby'obwa inginiya na tekinologiya. Eitendekyero eri ririyo niryombekwa omu kyaro kya Rwebiteete omu disiturikiti ya Kiruhura niriza kumaraho sente zirikwingana na miriyoni 84 eza doora ezi gavumenti eyehozire. National Initiative on Science and Technology and his strong support for science and technology is just particularly to address that issue of unemployment so that we have people who can create jobs for themselves and for other young people in the country. Kwonka nihaza kuba hariho ebizimbe nka 37, harimu eby'amatendekyero ebi barikweta engineering hubs mushanju, harimu eby'okwosya metal fabrication, eby'okwosya ebyoma, hariho ebya electronics ebyo birimu eby'amasimu na za rediyo na za terevijoni, harimu eby'okuhinga ebi barikukozesa tekinologye ninga agro industries machinery. Eitendekyero eri niriza kwongyeza obukugu omu by'emyoga kandi abeegi abaraashomereho nibaza kuheebwa okutendekwa okuraabe kurimu okushoma barikukora. Nituza kugiraho n'ah'okukanikira emotoka ez'empango munonga za turakita za katapira ez'okuyora eby'eitaka. Kandi hariya ahari Lyantonde aho twineho ebyoma bingi eby'aba kampuni za buriijo ez'abaturage baabaire nibabaasa kupangisa nabo bakabaasa kukora za purojekiti ez'empango munonga. Jose Muhangi omugambirizi w'ekitongore kya Uganda National Council for Science and Technology naagira ngu eitendekyero eri niriza kuba nirishohoza abeegi 15 buri mwaka. Nituza kuba nitushomesa abeegi nka 15 ab'okurabamu buri mwaka kwonka hariho n'eirwariro hariho na za ofiisi n'ebintu bingi. Then we also have workshops for the for the for the hands on. They have the workshops in case the, the students are going to be skilled in the different with the different machines. There's going to be the workshops and also we have a, a parking yard which is very big. It's around 5 acres. To also be for the practicals. Okurugiirira ahari Jose Muhangi, omurimo gw'okwombeka eitendekyero gwatandikire omu kwezi kwa kataano omwaka oguhweire, hati gwahika aha bucweka 66%. Gashakwa Abdulkarim Sengendo.